Okay. The Sega Genesis is a console that doesn't really get a whole lot of attention on my channel, which is a real shame. It's not one that I think of when talking about RPGs, but it's a very competent system. And also, I haven't really given much love to strategy RPGs either, which is also a big problem. And lastly, Daria is an awesome YouTuber who I think you guys should definitely check out, so I guess today we're going to be killing 3 birds with 1 stone. We're going to be reviewing Shining Force. Damn skippy we are. In ages long forgotten, Sega's first-party developer, Sonic Software Planning, who, despite the name, never actually software planned any Sonic titles, teamed up with Climax Entertainment to produce an almost Saturday morning cartoon take on the wizardry school of dungeon-crawling RPGs. Shining in the Darkness was a success, and they immediately followed it up with the similarly styled tactical RPG Shining Force. Thus, the concept of the Shining series was born, a slew of RPGs with different mechanics united by a single universe and cohesive art style. However, the project fell apart during production of the action RPG Shining Rogue, in which Climax essentially grabbed their developmental ball and went home. Shining Rogue was rebranded Landstalker, and Sonic Software Planning took complete creative control of the Shining series with Shining Force 2 and onwards. Later, they'd change their name to Camelot Software and develop 5 more Shining RPGs for the Sega Saturn before they ditched Sega for Nintendo and became that company who makes those Mario sports games and, Golden Sun. And Climax? They too left Sega to develop the Stalker series before disbanding and rebranding as Matrix Software and developing the best darn Zelda clone in existence, Alundra. But that's another... Where was I? Oh, right. Rest in peace, Shining Force. Your light burned bright, but short. Wait, what? Daria, I'm pretty sure I heard about some more recent Shining Force titles recently. The Shining series died with the Saturn. Huh, weird. I guess I must have been mistaken. In Shining Force, you take on the role of Max, a dashing heroic type who happens to be gifted in the use of a sword. Unfortunately, the time comes when Max is forced to use it. Welcome to SuperDerek Streams. We'll be starting up in just a few moments. In the meantime, please enjoy this review of Shining Force featuring Daria. Resurrection of an ancient evil dark dragon, Max embarks on a journey with his posse to build an army and defeat Dark Soul. What's interesting about Shining Force that isn't immediately apparent when you start it up is that the game doesn't actually take place in a typical fantasy setting. With all this talk of shining paths, dark dragons, swords and such, you could be forgiven for mistaking this as a typical medieval fantasy. In fact, there's very little to contradict this. There are centaurs out there, and skeletons and castles and tropes that feel right at home in a C.S. Lewis-inspired fantasy. But gradually, you start to see these oddities around. Castles with rooms full of pipes and the occasional odd piece of technology, and then eventually entire rooms full of computer mainframes and terminals and robots, cyborg skeletons, and eventually bright green laser-looking swords. It's an odd yet charming mix of fantasy and science fantasy that feels very unique and welcome in a genre that seldom sees this sort of playfulness in the setting. I think we're about ready to roll here. Hey everybody! Welcome to SuperDerek Streams, the only show on the internet. The only one. Period. Sorry, YouTube is canceled. No, the only show on the internet where I play a bunch of RPGs before I go and review them over on Twitch, so it's good to see you guys. Hey, Mr. KJ, JP Pharma. No, I keep saying Pharma, but it's not Pharma, it's PharmD. Your arguments are invalid. Good to see you. Sumerian Hunter, Walu. Good to see it. Shadows the Trash Mammal. Matt Cloud, thank you so much for that resub, dude. Welcome back to the Super Friends. Yes, Sumerian Hunter. You now have the first 2 chapters of Carnelia as a Discord reward there. Make sure you check it out if you haven't. I'm going to do the other chapters here eventually. But for now, surprisingly, each chapter is like 5 minutes long. I had no idea what I was signing up for, I guess. but yeah, first 2 chapters are read and edited and all put together, and they're in the supporter section of Discord. So if you just listen to them oh, awesome! I'm glad you liked them, man. Well, so I think we're nearing the tail end of Trails in the Sky 2nd chapter. We might even finish it this week.
I think, I hope. It's been a long game. When Derek next plays an Elder Scrolls, any chance of audiobooks? Oh. Well, that's kind of what I did, Shadows, in Discord for the Carnelia books in Trails in the Sky, but you know, it's an entirely possible thing. I might do some dramatic readings from the Elder Scrolls series, potentially. Yeah. Sorry for being depressing, but just got a call from you. Oh no. Oh man, Quetzalcoatl. I'm sorry to hear that, dude. That is rough. Oh. Hey, you know, at least you're here and among friends, you know? Yeah. It's okay, you know, sometimes life happens and not every moment has to be a happy one, you know. This is it's fine to be upset, you know. And yeah. And I hope that tonight's stream might help at least take your mind off of it for a while, you know. So, without further ado, let's go ahead and see if we can see where we left off in Trails in the Sky SC. Man, it's almost like I timed it with that music in mind or something. I wish I was that professional. All right. Hey, Asheron, how's it going? I mean, if you want to eat a copy of Censored, then, you know, you are free to do so. I honestly couldn't even tell you what my favorite game is anymore. It's so hard to pick just one. All right, so let's see. I believe this is the one. Chapter 8, City of Roland. And I sure hope you can't hear Turbo going nuts in the other room. Because he's going nuts in the other room. What is SuperDerek's favorite RPG? The world may never know. Because SuperDerek doesn't even know. Does this mean that you like me? Deflated Badger, thank you so much for that resub, dude. Welcome back to the Super Friends. 7 months of support. I appreciate that a whole lot, man. 7 months. You know, 7 months of support means you started back in January. Huh. Wow. Very much appreciated, man. And enjoy those audiobooks that I've recorded in the, or I guess it's the first 2 chapters of my first audiobook in the Discord, dude. Oh, you will. Excellent. You bought grounded a new, wait, what? A new game by Obsidian, got Horizon Zero Dawn on both PC and stream. Oh, what is grounded and new? I guess it's a game by Obsidian, but what kind of game is it? I don't believe I've heard much of that one. And so what were we doing when last I left off here? I've got some highway monsters to take care of. The Lee's Highway. No, I've already done that one. And then the Milch Main Road monster. That's done. And Milch Main Road is off of that way. Let's go ahead and do that real quick before I lose my train of thought. Is that? No, that's not. These are some oogly monsters, though, that's for sure. So if I was... Are we beating this baby tonight or what? Or what, Jeff? I don't know. I'm thinking or what?
Because I suspect that as soon as I feel like I've beaten the game, it's gonna throw another whole thing at me. Ah, a large monster prowling. This is the guy I need to kill. By the way, Jeff, just so you know, man, I've recorded the first 2 Carnelia books in audiobook format in the Discord server. Just because I feel like you might be into that sort of thing. Alright. Let's see. This is... Oh, that's good. You just hit everybody. Oh, everybody but one. Ooh. Oh man, I was really hoping she might petrify one of those dudes. Surprisingly, that true hurricane she used did not really increase the amount of CP she had. May consider releasing those on YouTube. Some Trails community, you've been wanting that? Oh. Well. I'll leave that. I'll probably put that up to a vote in the supporters section. See what you guys want. But as is, it is currently a reward just for you guys for being awesome. I don't go around recording audiobooks for just any old series. The game music is louder than my mic? Okay. Oh, you are right. How did that happen? I thought it sounded a little loud in my mic, but I wasn't keeping an eye on levels. I just assumed something got knocked. Okay, so that should be better now. Thank you for the heads up, man. They're about a 5 and the game's at like a 9. I'll just have to talk really quiet. This is SuperDerek ASMR stream. Here, let's have Joshua just end these guys. Yeah, I used to have it so that it would semi-mute. I need to troubleshoot that because it wasn't quite working properly, so I just disabled it a little while back. So I'm not used to having to worry about audio levels anymore. But yeah, at some point I'll get that back working in top shape. I mean, wait a second. I don't have technical difficulties on this show. Never. What technical difficulties? Lies. Lies and heresy. Alright, can we kill one of these guys? This is definitely not the troubleshooting show featuring Derek. Definitely not. That show is run by some other jerk named Derek. Some other stunningly handsome man. Ah, we got one! Dude, you've been subbed for 15 months? Have you really? Hang on. Let me... Dude, you have been... Oh my gosh. Well, that's a lot of months, man. Hey, CT. Good to see you again, man. Thanks, man. I'm glad you liked it. It looks like YouTube's algorithm may actually be starting to like me again. Fingers crossed. Because for a while, it seemed like a lot of my videos just weren't reaching people. There we go. Ow. Tita, kill it.
Success. We did it! That was way harder than it probably would have been if I had access to arts. Ugh, I am not looking forward to having to deal without arts for a while. What can I say? I'm a big fan of the arts. Alright. I was gonna say we need to heal. So let's go. I was gonna say let's go to the inn. But as a man of culture, I will be staying at the sewer. Oh. Oh snap. I guess I will be staying at the inn. Yeah, there are a couple of hidden a couple of hidden ones in this chapter. I've already done I've done 2 of them, I think. I believe I've done 2 of the hidden quests in the chapter. Let's see if we can check my Burke. Okay, so there's the distribution, occupation, the occupation of Genus. Okay, we did the hot springs restoration as well. I believe those are the 2 optional ones. At least the main optional ones. And then the others are just monsters on the paths. Oh, and there's one in the mine. Okay. Well, I know that there's a mandatory one in the mine also that we're gonna go do here in a moment. Reported results for the monster on the highway, and then the Milchmane monster. Still B+. The worst Final Fantasy game ever made? Hey, Zygor! Not much, man. How are you doing? The worst Final Fantasy made. The only one that I recall stopping because I didn't like it was 12. But I think that's going to be an unpopular opinion. Oh, All the Bravest. Oh, that's the mobile game where it's like the gacha game, right? See, I never played that one, so I couldn't tell you. Alright, let's move this heartwarming reunion along. Joshua explained that by using the zero-fuel generator, the factory's function could be temporarily restored. Alright, we'll restore it. Alright. So let's see, who needs their stuff unlocked? Oh yeah, Tita's the only one who actually has Orbital Arts left right now, so... yeah, that's what we'll do for now. That may have actually been a waste of Sepith, though. I don't know. Whatever. We'll figure this out as we go. Yeah. 9 is definitely the one that has held up the longest. Or held up the best the longest. I also really enjoyed 10, though. But that seems to be also a less common opinion. Here, let's go on the Malga Trail to the Malga Mine. Oh, and we're also going to check out the Asmelis Tower. Because that's what we do.
Esmeralda's Tower is this away. You know, at some point I do actually want to give Final Fantasy 13 a fair shake. Because I hear a lot of bad things about the first 13. But I heard that they got better with 13.2 and then Lightning Returns. And I'd like to see if... Well, I'd like to see for myself if they actually suck to begin with. I've still got a sealed copy of 13 I got at a thrift store. And I've still yet to open it. Maybe I'll save that. Don't do it. Don't open it. Gotta keep that collector's value, right? I'll do a special live unboxing of Final Fantasy 13. Hey, got a diamond staff. That's probably really underwhelming right now. Yep, that's pretty bad. So, like, the main determinant that I've heard people say about Final Fantasy 13 that they dislike about it is that it's a hallway. And that it's kind of a poorly disguised hallway at that. Like, Final Fantasy X was a hallway, or a series of hallways. But it at least was able to kind of obscure that fact a bit by showing you things besides, like, walking down literal alleyways. But we'll see. It's gonna be a while, though. It's gonna be quite a while because before I do that, I'm gonna go through Final Fantasy 1 through 12. Because that's how I do things. Slowly, apparently. So, in like 5 years, that'll be my plan. Let's see. We need to remove the cloak. Now this is going to be a tougher fight, I do believe. We'll throw on haze. Actually, let's run away for now. Let's build up our CP first. Oh, you're right. Hi, June, thank you. Thank you, I'll fix that right away. Not very good at this, am I? Alright. There we go. All set. Crisis averted. Phew. Brain's in the off position tonight. I mean, you might be kind of right about that. Hey, ain't nothing wrong with having your brain turned off once in a while. Alright. Now, let's go ahead and build up the CP here. No, Duo, I just fixed it. There's no Jukebox Hero tonight. It was a goof. Derek has to play all 9 Trails games. No. That's not happening.
Funny joke, though. I've ever played a game with my brain just fully off and beat the game and don't even remember playing it? Not that I recall. Maybe my brain was just so turned off I don't even remember playing it. If I'm trying to build up CP, there's no reason I shouldn't just use that move right now. Oh man, Kingdom Hearts was a special time in my life. Where I feel like I was definitely in a daze. I still remember playing... Actually, I remember reviewing them more than I remember playing them for the most part. But I had to keep my brain turned on for it, because I had to do a review of them. Kingdom Hearts is darkness. Yeah, it's gonna take a while to build up enough CP here. I mean, we've got Joshua and we've got Agate all CP'd up. Mostly. Asheron, buddy. Thank you so much, dude. Thank you for those bits. Whoop. How did that happen? I have... Why did it go away from... Game Capture HD. You're drunk. Go home. There might be CP restored recipes and stuff. I just haven't unlocked any of them. Welcome to the Super Friends. Lone Soul, thank you so much, dude, for that subscription. Welcome to the Super Friends, man. And if you're a fan of Trails in the Sky, well, as of right now, you have access to a couple of chapters of the audiobook I just recorded today. The first 2 chapters of Carnelia. There. Those, by the way, are in the Discord server. And, oh. Thank you very much, Mr. KJ. I was about to go and see if I had to place links, but you beat me to it. Alright. Let's see if we can take on the weird thing at the top of the tower now. This way. Okay. So, I think those guys are super weak in the back. So I'm just gonna not worry about killing those things yet. And instead focus on just getting some CP. Finish getting Agate up to 200 and get Joshua up to 200. Maybe Tita can take out the 3 there. Not quite. Yep, Tita, you are scary.
There we go. 200 point S break or S. Not bad, not bad. One down. Guys, come on. This really worked out really well for me. Oh no, it killed me. Oh, weird. I thought he had way more than 70 CP. Or 70 points of... 70% of hit points. Well, darn. I guess that didn't work out for me so well after all. Hey, an off day. Welcome to the stream, dude. Well, let's, oh yeah, I'm out of, revival bombs. I should probably stock back up on some of those. Oh well. Agate doesn't get any XP. Yeah, it looked like the meter was full, but it definitely was not. Apparently, based on math. Oh, I forgot to notice what it dropped. Presumably some other orb of some sort here. A soul orb. Mythical jewel that raises speed, mobility, and arts defense. Did I just start this one? I started today's stream, but I didn't just start this game, if that's what you're asking. Yeah, I was thinking the same thing, Board. Could you imagine someone just like starts getting so angry they literally pass out from screaming? Like, Agate, you got problems, man. You need to sort those out. Hey, Retrovision Rabbit. It has English voiceovers during battle, and that's it. However, we've patched it to add voiceover in Japanese during cutscenes. Piece of cake.
Alright, let's change that orbment back to click. We may as well go back to town and heal. Gotta support our local businesses and all that, you know. Not gonna bother staying at the sewer. Normally I just put up camp in a sewer, but you know how it is. In these tough times. Yeah. Does staying at an inn restore people who are KO'd? It does. Miraculously. Here, I just want to... I was going to say I want to get in a fight real quick. There we go. Hey, good to see you, John. Yeah, definitely. And it seems like a lot of people are kind of on the same subject, or on the same page as far as censorship goes. They either don't care or they think it's dumb. And I'm kind of both minds. Like, it is both dumb, but it won't keep me from playing a game. I'll just feel miffed about it. That's all. There. Yeah, it depends on what's being censored, for sure, and like how much of a big selling point that was for the game in the first place. Does this mean that you like me? Tread, thank you so much for that resub, dude. 3-month streak. But you've been at it for 9 months. Thank you so much for your continued support, dude. So like, Omega Labyrinth, for instance, is a game where, let's not kid ourselves, it is a game about the anime boobies. And to kind of take that away is dumb. Because you're only hurting yourself, and nobody who was going to buy the game to begin with will be, they were going to buy it to begin with, so who are you appeasing, right? Yeah, a T versus an M does get more buys. I feel like, if a company wants to make those sort of decisions by themselves, you can't really call that censorship if they're doing it to themselves, but if it's their publisher doing it to the game developer, then I would say, yeah, that's censorship. It's kind of a, if they voluntarily just do it because they think it'll make things better, do well in the West, then, then it's their prerogative, right? But if they're doing it because of external forces, that's dumb, I think. Yeah, the entire Senran Kagura series, pretty much. It's so weird. I think it must have something to do with the voyeuristic nature of the pantsu, the panty shots, right? Because if it were simply just about what skin is showing, then that wouldn't make any sense, because they have bikinis and stuff. The bikini costumes are way more revealing, of course, right? I hate to tell you this, but you already cleared this one out. And then I wonder if it has something to do with that,
because it's private versus public clothing, I think it must have something to do with the voyeuristic nature and I'm guessing it was enforced by some weird, red tape people. I'm not sure if it was Sony's censorship or if it was Zero, or probably not Zero. It was probably ESRB or the Australian Rating Board or something like that. I'm guessing somebody was like, wait a second, we didn't see this. You need to take that out. Why is the colors that we're kicking up all rainbowy? That's a little weird, isn't it? All right. So Gehenna is the hell of this world, I take it. おお、誰かと思えば遊撃士の姉ちゃんたちか。いつぞや世話になったね。懐かしいわね。七王石の運搬に来て落盤が起きた時のことだね。 All right. Yeah, it is their version of 確か hell. に懐かしい話だけ Okay. ど。 So we have the art that's also named after Gehenna. おっと、そうね。Okay. ああ、 That makes a lot of sense. 実はエレベーターが動かなくなっちまってよ。坑道にいる親方たちと交代もできねえ状態なんだ。坑道じゃ They're 工事 stuck を in し the てたらしい mine. な。 Oh, because there's no 例 arts. の落盤で開いた穴を塞ぐ作業をやってるところだったんだ。骨組みはもう入れちまったけど、地盤を固める処理がまだでよ。例の落盤で開いた穴って。Yeah, the rat problem. I remember that. 僕らが来た時に魔獣の巣と繋がったところだね。お、そこの Yeah, I was 穴の really ことさ。 curious about that monster あの nest. 後すぐ親方が葉っぱで埋めちまったんだが、魔獣の巣に繋がってる Yeah. 物騒な場所だか Got ら some な。 rouse. きちんと工 Rats 事 of しようっ unusual て、 size. そういう話になったわけさ。なるほど。それでリッジさんに警備を要請したんですか。でも、そんな工事の最中に停止現象が発生したわけよね。何も起きてないといいけど。やばそうな状況だな。ここは下に降りて状況を確認した方がいいぜ。おお、もちろんそうしてほしいところだが、でもどうやって下に降りるつもりなんだ。肝心のエレベーターが動かねえんだぜ。そういえばそうだったわね。あれもオーブメントで駆動している機械だからね。他に下に行く方法はないんですか？何言ってやがる。 That definitely あれ isn't ば up 俺 to がとっ OSHA くに使 code. ってるぜ。そうですね。でもだからって諦めるわけにいかないわ。こうしてる間も行員さんは地下で待ってるんだから。そうだね。ここはどうにかしないと。すまねえが知恵を貸してくれ。きっと親方たちも助けを待ってるはずだ。There is no response to the button being pressed. やっぱり動かない。エレベーターの制御キーは挿してある。機能しねえのは動力停止現象。ティータ、どうかした？ I mean, we have one of the zero field generators. ちょっと思ったんだけど、このエレベーターは駆動部内蔵型ですよね。ああ、確かにその通りだぜ。Yeah. So Tita, just go up there and 制 do 御 that キーの thing. 差し込み口はここだから、駆動オーグメントはちょうどこの辺りかな。標準的な設計ならったく、また She 始 just まったな。 disengages the brake and it falls. なんだか異様に機械に詳しいガキだな、おい。Not even up to the Konami どうにか code. なりそうです。どうにかなりそうって。そいつを動かせるのか？はい、多分ゼロ力場発生器を使えば。発生器で？ I mean, 発
駆動部にできるだけ Of course that would solve the problem. They've solved every other problem so far. うまくいけば定時現象の効果を一時的に無効化できるはずだよ。なるほど、その手があったね。早速試してみよう。やってみるね。 Everybody hop aboard. Tita, attach the zero field generator to the elevator control stand. あのゴスペルと同じ光だな。干渉が起きてるようですね。消えちまったぞ。多分これでうまくいったと思うけど。動いた？ Uh-oh. 内部のオーグメントに動力が戻ったみたいだ。早く縫い込もう。行くなら今しかない。ちびすけのお手柄だな。お、俺もついていくぜ。 It looked like it was about to just like crash down at like Mach 50. It barely has enough orbital energy to do that, なん huh? でこんなガタつくのよ。オーグメントの出力が全然足りてないもので。 I wonder if it's going to be able to take us back up. That's the scary お bit. っと、明かりが用意してあるじゃねえか。行動の方も静かなもんだ。もしかすると俺たちの考えすぎだったかも。いや、どうかしましたか？ああ、誰かこっちに来るんだよ。おUh-oh. なんだよ、ありゃティントのやつじゃねえか。おーいティント、そんなとこでどうした？ Wait, was Trent the temp? おいおい、何焦ってやがる。後ろあ？だから後ろだってば。 Grab people. Yeah, you get him, Joshua. いきなりお出ましかよ。こんなにいっぱい。まさかまた魔獣の巣が？だと思うけど、考えてる暇はどうやらなさそうだね。Alright. Crew station monster living underground has tough shell, can call for backup. Hey, lazy guy. How goes, man? How are you doing today, dude? Here, I'm gonna take that one out first thing. And there we go. We're good to go. なんとか撃退できたわね。 Oh, that's right. Arguments, because I... ええ、油断は禁物ですね。おい、遊撃士さん。There you go. もう出て行っても大丈夫。 Because apparently you can only be VIP 大丈 or 夫よ。 or a mod. So when I VIP'd you the other day, あり I が took とう。 away mod abilities, but now you have them back. 君たちのおかげでまた美味しくご飯が食べられる。 Oh yeah, I need to do that for Baku too. こらバカ、何悠長のこと言ってやがる。
親方たちはどうした？まずそいつを教えやがれ。とにかく今は状況を把握するのが I 先 played 決ね。 Oninaki? やはり事故が起きたんですか？ No, I have not played Oninaki yet. そうなんだ。昨日の工事中に Oh, I should probably also do that for Lucy guy. 仕方ないから工事を中断してここで待機してたんだよ。そしたら今朝現場から魔獣の大群が溢れ出して僕も危うく食べられちゃうところだったよ。ちょっと待った。ギルドから警備に来た遊撃士がいたはずでしょ。そのお兄さんが僕らのために時間を稼い Let で the くれて banning たんだ commence. けど Well, you do you, man. 最後にはあの人も魔獣の群れに飲み込まれて。そんな。まずいな。すぐ行動すべきですね。とにかく行員たちの救助が最優先の課題だな。リッチを助けに行くにはそれが済んでからの話だぜ。 I bet Tito would get along with these guys. 心配だけど、そ Like れ she が would. 私たち I の bet 使 she 命だ could もん work ね。 really well down here, since she's a 僕 minor. はお腹が減って飛び出してきちゃったけど、きっと親方たちはまだどっかに隠れてるはずだよ。全部で何人いたんだ？あと4人いるはずだ。遊撃士の兄ちゃんを入れれば5人さ。了解したわ。すぐに捜索を始めましょう。急ぐ。 Just needed to double check my objective here. I was a little distracted by my amazing pun there. Oh, I should probably unequip that ornament so we can actually level up in here if need be. Yeah. Looks like experience points aren't going to be easy to find down here. ここが魔獣の巣。ここに乗り込む前に、まずは行員まだ全員の無事を確か。Okay. You don't remember the Skittles farts? Yeah. I don't really understand why why I'm farting Skittles either right now. I think I remember it starting to sort of happen when you just cross it on foot. I remember it starting to happen when I put on some night vision goggles, I think. I was like, oh, that looks weird. くそー、ティントのやつ残された俺が寂しやばい。やばい、絶対絶命じゃねえか。その質問は後でね。すぐに助けますから。 There we go. Hey, Backstabber, how you doing, dude? Welcome to the stream. Hey, I gotta level up anyway. Alright, so 2 down, ギリギ 3リ to の go. タイミングだったね。間に合ってよかった。 Hot day, but ice cream helps? あれ、
That's nice. It's actually been a pretty cool day here. We had a few storms that came through, and actually today we had a low of 53 this morning. It was pretty nice. Or no, 63. Yeah, low of 63. It was jacket weather this morning. Hey! 和やかに談笑してる場合じゃないわね。 Ryoshin, welcome to the stream, and thank you for that raid, man. There. And everybody else from Ryoshin's stream, hello. I'm SuperDerek and play a bunch of RPGs here, and I review them over on YouTube. Am I happy with my move to Kansas? No. But I'm dealing with it. But yeah, thank you so much, Ryoshin. So what are you playing today, dude? Moved to Kansas? When did that happen? A couple years ago. At this point, I guess it's been a couple of years. August of 2018? Yeah, end of August 2018. Nearly 2 years ago. Yeah, I grew up here in Kansas. It's awful. I got out for a while, had to move back with my tail tucked between my legs after a financial disaster, so... Okay, so you've been making your way through Breath of Fire 4. How's that going, man? Doing some power leveling. Always fun. Except for when it isn't. Yeah. I mean, it's been, you know, over 100 lately. For everybody in Canada, no, we're not boiling. We're just imperial. Not metric. You guys know that already. なんとか。おお、女神よ。おいおい、女神に感謝するのはまだ早いぜ。今はここから出るのが先さ。確かに少し早かったみたいですね。え？女神よ、ご自身を。来るぜ。気をつけろ。All right. Take him out. Dude, I love it. I love the petrification status on Tita's gun. That is just so dang handy. And I also love Turbo. That is such a good feature. もう女神よ。冷や汗もんだった。すぐエレベーター前に避難してください。魔獣がいる可能性もあるので迅速にお願いします。おう、了解したぜ。君たちにも女神のご加護のあらんことを。Oh man. That sounds like an interesting run for sure. That sounds maddening, really. Alright, is that all of them? There's 5. More of them are down below. Okay, there might be one more dude then. But where? Oh yes, I did indeed fight the penguin boss.
if I was doing things smart, I would have kept my zero field generator before that fight. But I just gave it away right beforehand, so only 2 people had access to arts at that point. あれは Oh, it's the boss. ちくしょう。マジをこっちに引きつけたまではよかったが。こりゃどうやらやりすぎちまったようだな。アーニャ、フリッサ、すまねえ。どうやら俺はここまでらしい。親方さん、お前さんたち。Oh man. 諦めないで。絶対助 Just け in る the から。 nick of time, eh? ちまちまやってる暇はねえ。ここは一気に突っ込むぞ。 Man was already making peace with his departure from this plane of existence. わかりました。 All right. Ooh, that's some good RNG. Not bad. I remember Breath of Fire 4 gave me a really hard time with that guy that comes out of the sky every once in a while. That's got like the surfer kind of sounding music. I can't remember his name anymore. He's like a recurring fight. That dude gave me trouble a few times, I remember. Khan, yeah. I love that character. But yeah. 確かに。なぜかいつも鉱山に来ると緊急事態にな I っちゃう think わ the ね。 first time he's easy, but then the following times he's like 全くで gets す。 a way harder. でも積もる話はまたの機会にし、今は一刻も早く避難してもらわないと。 But man, it has been like 5 or 6 years リ since I ッチさんた played. ちはエレベーター前にいるわ。 Oh man, とりあえず Khan そこ gives ま you で避難してちょうだい。 お、そうさせてもらうぜ。 yeah. Gotta love that. そういやお前さんたち、支部から警備に来てくれた遊撃士の兄ちゃんだが、あいつはもう避難したのか。 The other bracer? リッチさんのことね。 Oh, Ridge came down here? 残念ながら僕らもまだ姿を見ていないんです。やっぱりそうか。もし見つからなかったら工事現場に行ってみてくれ。あの兄ちゃんは最後まであそこで時間を稼いでたんだ。わかった。参考にさせてもらうぜ。さてと、これで全員よね。 She gets some cool stuff today. I'm looking forward to that. I like 全 cool て救 stuff. 助できたはずだよ。となると、あとはリッチか。 I'm a big fan of cool stuff, in fact. どうやらいないようだな。確か親方さんは現場に行けって言ってたわね。リッチさんはそこに一人で残ったって。考えてる場合じゃねえな。手遅れになる前にその現場とやらに行くぞ。落盤の現場はこの北のはずです。よし、行きましょう。この先が魔獣の巣。これは魔獣の匂いしかしねえぞ。踏み込んだらもう後には引けない。 Wait, why not, Joshua? 装備の確認は大丈夫。
大丈夫だと。もう一度しっかり確了解。 Since Tita's the only one who has any horrible stuff left, let's give her Sapphire Gem. Oh, that's rough. Okay, well... I was hoping I could give her some AoE healing, but I guess not. Okay. エステル、組み込んだら。 Let's go. 準備 OK よ。よし。ミッチさん、大丈夫ですか？ エステルにヨシはなんでこんな場所に。 Is that Kiloa's voice actor? 助け出しに来たのよ。あとは僕たちに任せてください。そうか。助かるよ。 I think it is. でも気をつけて。敵は目の前だけじゃ。おい、下がれ。 Oh, snap. It's Goma! 何よあれ。俺が知るか。正体はともかく歓迎されてないのは確かだね。気をつけろ。来るぜ。 Oops. I didn't want to move Joshua out of bounds for that. Yeah, how about you all just die? That'd be better. That'd be preferable. Just take him out, Joshua. You got this. Well, that was uncalled for. There, that's what I wanted to do.
yeah, being blinded right now is especially awful. We're good to go. You know, this would have been a lot easier if I had brought Father Kevin along for this chapter. Oh, was Kevin unavailable? Well, never mind then. I don't know what that thing is trying to do, but I don't like it. Does Joshua not have an impede ability? And it's resistant. Oh, that sucks. Especially because I don't have a way to bring her back. Unless I have Thalos. I don't. Yeah, I think you might be right about that. Oh, good. I chose wisely.
have a feeling Tita's back is gonna really hurt after this battle. From carrying this whole dang team. Oh, do I have a Celestial Bomb? I might. Oh, I do. Okay. Thanks, Vorticeth. Ouch. Tita's AoE healing is also really nice to have. When I remember she has it. Hey, DX man, how's it going, man? I don't think I've got a double long barrel. I don't think I've got double long barrel equipped right now.
Get out of here. Should have done that. Not a bad bit of experience. Monster Carapace. Topaz Gem. Oh, Topaz Gem. That'll be nice. やっつけた。どうにかね。やっと終わっもう魔獣の気配もね。蹴りがついたようだな。た。そうだ、リッチさんは。Tita, heal him up. どうやら疲れて気を失ったみたいだね。でも早く町へ連れて帰らないと。うん、そうだね。では行員さんと合流して地上に戻りましょう。ああ、行こうぜ。And so, the crisis in the Malgus mine, stemming from the orbital shutdown phenomenon, ended safely. After returning to the surface and celebrating their escape with the miners, Estelle's group carried on to town with Gatton to bring Ridge home and report their success. なるほど、そんなことが。一歩間違えばひどい結末を迎えていたかもしれないわね。ああ、俺たちが助かったのはここにいる姉ちゃんたちのおかげさ。前に助けてもらった時は危なっかしく感じたもんだが、今日は落ち着き払ってて別人を見てるみたいだったぜ。そうかな。別にそんなに変わってないと思うけど。謙遜することはねえぞ。こいつは俺が感じた本当の話なんだからな。謙遜というか、エステルの場合本当に気づいてなさそうだけど。そうかも。違いねえぜ。こいつは単純だからな。褒められてるはずなのに、なんだか嬉しくないわね。誰しも自分自身の変化には気づきがたいものよ。少しずつ時間をかけて変化していくものだから。ああ、俺は久々だったから気づいたのかもしれねえな。ともかく遊撃士として立派な働きぶりだったぜ。エステルによしは、そしてアガットとリータちゃんまで本当によくやってくれたわね。私もギルドの一員としてあなたたちを誇りに思うわ。どういたしまして。これからもよろしくお願いします。これぐらい当然だぜ。さてと、まだきちんと礼もしてないのに悪いが、そろそろ鉱山の方に戻らせてもらうとするぜ。事故があった後とはいえ、一応。あれ、そうなんだ。ああ、 It was only a minor 上層の victory. 行動でも十分仕事はできるからな。警備に来てくれた兄ちゃんによろしく言っておいてくれよ。あいつ大丈夫だったのか？ひどくやられ。ええ、あちこち痛めてるけど、遊撃士にとってはかすり傷よ。もう意識を取り戻して今はホテルで休んでいるわ。 Maybe I should check on him. それなら一安心だな。それじゃこれで出勤するぞ。まったく今日は助かったぜ。親方さんも気をつけてね。お仕事頑張ってください。おう、またな。さて、これで一件落着ね。リッチもあなたたちも今日はこれからもその調子で。はい。それと今回支払いを受けたいときは改めて。了解よ。 All right. Still just B 無 plus 事に rank 目的を達成できた racers. みたいね。何か依頼を達成したら。あら、
何かいる。 Okay, so somebody said that there's also a optional thing going on at the mine still. I'm not sure if that's accurate or not, but let's go double check it. See if there's something else to do up in the mine after we rest. Hey, Vermilion! How's it going, man? Oh, that was it? Okay. Well, in that case... In that case, we've completed all of the quests. And all of the optional content for the chapter as well, I do believe. So now all that's left to do is go to Grand Soul. Yeah, let's move this along. Anton's quest? I don't remember doing Anton's quest here. Is that something that happens during the chapter? I don't know. Oh, it is a previous chapter. Okay, because I did that quest, I think. Well... time to make our way to Grand Soul. Yeah, I did that one. Here, let's switch out Haze again for Cloak. Get rid of our encounters. Because they're not doing us any good right now. Right. あれこれってなんだ飛行船のエンジン音じゃねえか Yeah. Airship indeed. ちょっと待ってこの状況で飛べる飛行船ってあれだ Is it one of ours? No, it's some of theirs. 結社の飛行艇 Alright, see you later, どうしてこんな Vermilion. ところに Thanks for stopping by, man. Have a great night. あの方向はオートだ。冗談じゃねえとっとと追いかけるぞ Oh, crap. We've got to go save the queen. さてそれでは始めるとしようか。たく牽制がいればちった楽しめたもの。
銃が撃てない兵士なんざ肩慣らしにもならねえぜ。いいじゃない。デクノボーさんたちを倒しながら歩いていくのも楽しいと。ではパテルマテルは呼ばないようにしておきなさい。みんなあっという間に逃げてしまうでしょうから。あら、つまらないわね。せっかくあの綺麗なお城を粉々にできると思ったのに。壊れゆく美か。それもまた悪くなさそうだ。貴様らは見食らう蛇。己この状況で飛行艇を使うとは。お初にお目にかかる。我が名は怪盗紳士ブルブラン。野生狼バルターだ。せいぜいあがいてもらうぜ。幻惑の鈴ルシオラ。短い間ではあるけどどうかお見知りおきを。殲滅天使ベンよ。みんなどんな声で泣いてくれるのかしら。名乗りとは悠長なことを。総員構え突撃。Oh, this is just gonna be a massacre. Hey, Tsurayu! Hey, thank you so much for that resub, dude! 22 months! Holy crap, man. Thank you. Good to have you here. Ren. God, just destroyed them all. 所詮この世は夢幻。 Jin LeBlanc didn't even do anything. I'll bring you a fitting end. Good thing they don't have any CP left for when we all show up. まあ女王陛下の親衛隊ならば少しは楽しめるのではないかしら。そう願いたいものだな。さて。Oh. I was expecting our team to show up 我 here. らはこれよりグランセル城に向かう。諸君は予定通りグランセル市街を制圧せよ。 That fight would be particularly difficult with only one zero build generator, though. Let's see. Okay, let's make our way to town. See if we can intercept these guys. Just battlefield full of dead soldiers.
筆は手当てしなくちゃ。その必要はない。大丈夫？あんたたちは遊撃士だな。今しがた結社の執行者どもがここを通って、どうやら狙いはグランセル城にあるらしい。やはりその他の敵部隊は市街を制圧しているらしい。頼む、町と城を。 Yeah, those soldiers really should have been grinding this whole time for that fight. 兵士さんたちには悪いけど先を急がせてもらいましょう。I mean, it would be really easy for Tita to just drop a few AoE heals, but okay, not enough time. ひどい。どうして。くそ。来る。状況じゃ一体何をしたらいいのか。皆さん。Oh, there's Elman. That's his いい name. ところに来てくれました。女王陛下の要件で王都に来てくれたんですね。はい、状況は現在軍の守備隊が東街区と西街区で交戦中です。かなり厳しい状況ですが、今は任せるしかないです。皆さんは城に向かった執行者たちを追ってください。でも市街の方はいいのかよ。この付近の街路にいた人々はギルドに避難してもらいました。他の街区でも軍の部隊が避難誘導をしているはずです。そうなんだ。 I've just been operating under the assumption Elman wasn't wearing pants. 城の方に急がせてもらうわね。ええ、よろしくお願いします。そうだ。 I'm kind of surprised to see he's wearing parachute pants, really. Received Zerum powder. Alright. ルーンもくれぐれも。Okay.
I wonder if these guys are strong enough to warrant grinding or not. Let's fight this one guy. We'll see. Probably not worth it. These guys, though, probably. They seem a little sturdier. Maybe they'll give more XP. A bit. Not a ton. But the restoration of craft points is going to be really handy here. Especially for Tita, who is our designated healer at this point. Sounds of gunfire and blades clashing can be periodically heard from the eastern city block. Okay. So it kind of wants us to go this way then. One of my cats got trapped in my room. Let me go let her out real quick. Just a sec. Sorry about that.
Okay, I think we've got enough CP that we don't really need to worry about grinding anymore. Let's put the cloak back on. Hmm. 古い城のようだから人力でも開閉可能なのだろう。かなり大変ではあっただろうな。ご苦労様といったところかしら。どうする？やっぱりバテルマテルを呼ぶ？おいおい、あんなデカブツ呼ばれたら俺たちが楽しめねえだろうが。ここは俺に任せとけや。どうするの？ま、見とけって。タイト流の 2 health bars. 寸慶に相変わらず見事な技だ。大道芸みたいなもんさ。さて、もう一枚行くとするか。まさか縄文がクローディア助官長、急いで陛下を上級にお連れするがいい。おじさま。リュウナ、あなた。私とてリベル王家の一員だ。その権威を犯そうとする者を黙って見過ごすことなどできぬ。ユリアがおらぬ今、ここの指揮は任せてもらおう。ですが。グズグズするな。奴らは陛下とそなたの身柄を奪おうとしているのだ。女王と王太女の身柄をな。今そなたが優先すべきは、 Oh, he acknowledged her as the heir. 己の使命を全うするがよい。小娘。おじさま、わかりました。おばあさま、ヒルダさん、急いで女王宮に向かいましょう。 When you focus your nen into a single point? Ah, a man of culture, I see. 神をも恐れぬ同席者、返り討ちにしてご覧に入れよう。どうかご分を。フィリップもどうか気をつけてください。お気遣い痛み入ります。お見事でした。あのフィリップ。 Bladed Wind! Thank you so much for that subscription, dude. Welcome to the Super Friends. And since you're new to the Super Friends, if you haven't already, make sure you check out the Discord server because there are additional benefits to being subscribed here that are carried out in the Discord. Including my dramatization, my audiobook of the first 2 chapters of Carnelia that just went up today. If you're interested. どうやら魔人の類のようですな。閣下。私も。何？ What? What? フィリップ殿。なんだてめえは。受難公爵閣下の執事にして元王室親衛隊大隊長 Former captain of the Royal Guard? Oh man. ルナールと申します。昔取った絹塚、どこまで通用するかわかりませんが、せめて人たちは浴びていただきますぞ。 He's like a Zoldyck butler. これは
面白い。少しは楽しませてくれそうね。これって。これは多分素手で破壊した後だ。おそらく野生狼の絶唱技。マジかよ。なんていうか強さの次元が違うんですけど。Thanks, man. Well, it's good to have you here. Thank you so much for joining us today, dude. Too slow. We hadn't stopped and gawked at the broken door.
Yeah, they hit really hard, especially considering I've been, like, pretty well leveled for the areas. Like, the enemies I've been fighting aren't really dispensing much in the way of hit points, or experience points, rather. Alright, we survived. Let's heal up. I wish we had more CP for this upcoming encounter, assuming it's an encounter, but maybe I should save also. Where's Philip? Oh, there he is. Still standing. I'm guessing Dunan's just knocked out. Nobody ever dies in this game. Nobody ever dies. Which is really unfortunate. I feel like they really could have twisted the knife a lot with this series if they would allow themselves to show on-screen deaths. Oh yeah, in backstories they do.
さすがに興ざめね。そうだわ。誰が一番早く女王様たちを捕まえられるか競争しない？ほう、それは面白い。乗ったぜ。では始めましょう。ほう、君たちか。クローゼ、女王様。エステルさん、ヨシュアさん、皆さんよく来てくださいましたね。そんな。間に合わなかったか。あんたたち一体どういうつもりなの？クローゼたちを離しなさいよ。それはダメよ。だって教授に個人的に頼まれちゃったんですもの。教授に？個人的ということは福音計画には関係ないのか？そうみたいで、思っていた以上にみんなの元気がいいからいろいろ試したくなったんですって。元気がいいって？各地の通信を部分的に回復させたみたいだけど、どうやら教授はそれがお気に召さなかったらしくてね。あなたたちの苦しい姿をもう少し見たいのだそうです。 Oh yes, this is absolutely straight story, dude. ふざけんじゃないわよ。そんなことのためにボートを襲わせたっていうの？ Heavy spoilers right here. The hard stuff right now. ただ冬都市の制圧がレーベ一人に任せられてな。It's good to see you, man. だから引き受けたってわけだ。話は分かりました。 Did I know? ならば私一人を領袖にすれば済むことでしょう。どうかクローディアは解放していただけませんか？いけません、おばあ様。囚われるならば私が。確かに教授の注文はどちらか一人だったはず。さてさて、いかがしたものか。あら、確かあなたは姫殿下のご出身ではないの？カゴの中の鳥にはいまいち魅力を感じなかった。 Later, Baku. Thanks for stopping by, buddy. 囚われていてもなお輝く気品を見てみたい気もするが。あんたたちいい加減にしなさいよね。そんなこと絶対にさせないんだから。笑わせるな。仮に人質がいなかったとしても俺たち全員に勝てると思うのか？ I would take them all on. 会った時には Let's do this. まとめて殺してあげるって約束したわよね。ちょうどいい機会だし、ここで殺しちゃう。抑えてエステル。彼らの言う通り戦力差はどうしようもない。ここは勝機を伺うしかない。でも無駄だヨシュア。あるいは君の怨霊ならば我らの隙をつけただろう。そうして姿を見せた状態では私たちの隙をつくのは不可能よ。いくら漆黒の牙でもね。そうだね。でも隙をつくのは僕がする必要もなさそうだ。何？ Aha! いや、みんなご苦労だったね。陛下、殿下、遅くなって申し訳ありませんでした。シード中佐、よく来てくれました。
ほう、牽制に連なるものか。欲しかったわね。あともう So I wonder if ちょっとでケンたちの隙が作れたのに。 Colonel's gonna show up now. 正直ショックだよ。まさか今の打ち込みが返されてしまうとはね。いいね。せっかくだから俺たちとこのまま遊んでいくかよ。いや、遠慮しとこう。 The other Colonel, not Colonel Sid, おとりに過ぎないから not ね。 Colonel Sanders. 何？ Oh, Colonel Sieg. And then that Colonel. There we go. That's the one I meant. Yes, Colonel Mustard. Colonel Mustard Snake. Uniformed man. Richard. 久しぶりだ。 I'm glad they let him out. だが I knew 今の Cassius 私 was は talking about that before, 階級 but を剥奪された oh, it's 服役 just 中の国 Richard 事 now. 君に過ぎない。大佐と呼ぶのはやめてくれたまえ。やめてくれたまえって。リシャール殿、お久しぶりですね。陛下と姫殿下も双剣そうで何よりです。すでに重将から話を聞いておられるとは思いますが、どうか一時の間この逆賊に御ミラを守らせていただけますよ。 Alright, DX man, take care, dude. もちろんです。 Have a great night. よろしくお願いします。 And thank you for hanging out. ありがたき幸せ。もう何がなんだか。僕たちが知らない間に事態が動いていたみたいだね。牽制を継ぐ二人、そう漆黒の牙と腕利きの遊撃士たちか。少し遊びすぎたかしら。こちらとしては助かったがね。ちなみに市街の方もすでに手は打たせてもらったよ。Huh? But how? これより No way. 人形兵器と両兵団の総統をは The じめ intelligence? 市民の保護および正規軍の支援は最優先で行いなさい。イエスマン。Now this I did not see coming. Colonel Richard, yeah. I mean, they kind of spilled the beans a little bit earlier, but that whole thread with Kanon just was completely dropped out of my mind. Kanon is the voice of Karapika? I did not notice that. I'll have to pay special attention this time around. Jaegers versus... God, what did they call these guys? Just Intelligence Division? Niall. No doubt. And this is the voice of Leorio. しかも結社の手先を攻撃してるみたいだが。きっと反省して助けて You know くれ that? たんですよ。こういうのっておめえ挽回って言うんでしたっけ。 Rest in peace, man. おめえを挽回してどうする。それを言うならおめえ炎上だろ。もうどうでもいい。 Cloud Boys. カメラが使えるようになったんだ。 Pretty sure that's what they're called in the wiki. 取って取りまくれ。 Halberd dudes. 両兵たちが押されてる。あ、さすがだね。やるじゃねえか。さて、どうする？
見食らう蛇の諸君、この後に及んで我々とやり合うつもりはあるかな。 Desirous. Well, that's a word. 気に入らないわ。こうなったらパテルマテルを呼んで。やめたまえ、レン。我らは気を逃したのだ。これ以上こだわるのはいささか美しくなかろう。女王陛下と姫殿下の確保も可能ならばという条件ね。二人ともここは引きましょう。仕方ねえな。それでは諸君、我々はこれで失礼しよう。だが次なる試練はすでに君たちの前に控えている。 The next trial. 気を抜かぬようにしたまえ。次なる試練。 Wait, one of LeBlanc's next trials? すぐにわかるでしょう。それでは皆様、ごきげんよう。聞いてくれたか。これで両兵どもも市外から撤退を始めた。30 part LeBlanc clue time. No! まあ、贅沢は言うまい。で、それよりもどうして大佐がこんな場所にいるわけ？服役中なんじゃなかったの？ Huge crime of being a huge jerk. Yeah, that was the technical term. とりあえず今はこの混乱を収めるのが先決だ。君たちも手伝ってくれないか？それはもちろん。まずは消化と怪我人の手当てをする必要がありそうですね。 And so, with great difficulty, the Society's invasion of Gransel was repelled. Estelle's group ran around the city, fighting fires and helping the confused citizenry. Eventually, the rest of the team arrived, having been contacted by Elned. $10 BP, 10,000 Mira. Still B+ class bracers. Not even A rank. 先ほど話に出たように、すべてはカシウス准将の指示でね。王都に危機が訪れることを前もって察知されていたんだ。だが動力兵器が主武装である正規軍では守りきれそうにない。そこで白兵戦の経験が豊富な特務兵の投入を決断されたわけだ。Oh no! LeBlanc has stolen the queen! And he left behind this calling card. そこで我々は王都へ護送中に今回の騒動に巻き込まれて、結果的に市外を守った形になる。なるほど。で、どう考えても無理があると思うんですけど。どうやら How high through the ranks can you get? Does it go up to A+? Or just A? Or does it go all the way up to S? Or is A the highest rank? Just A is the highest rank? Okay. So I'm probably not gonna get B or beyond B+ either. もったいないお言葉。そっか、そういうことなら。そういえば、私たちをお城に呼んだのはそのことと関係していたんですか？ええ、それもありますが。Her literal heart. 実はクローディアのことでお伝えしたいことがあったのです。 Never saw that coming. クローゼの？はい、実は略式ではありますが、今朝立体女の儀を済ませました。今の私はリベール王国の次期女王という身分になります。よく決心したね。いえ、ただのわがままなんです。
他の皆さんも学園のみんなを助けてくださったそうですね。 I may have missed like あり 2 or がとうございま 3. した。でも協力したのは私たちだけじゃないわ。アネラスさんたちやジークも助けてくれたしね。そうみたいですね。事件のことを知った時、私は自分に何ができるのかを真剣に考えさせられました。大切な人たちを守るために自分が何を果たせるのかを。それが王位を継ぐことだったんだね。はい。未熟な私には王国すべてを背負える力も自信もありません。それでも私が王位を継ぐことで大切な人たちを守れるなら、そしてそのことが結果的に王国を守ることにつながるなら、そう思い立ったんです。そっか。クローゼ、 So the Amos is in lurk mode since とう Twitch とう bugs out. 自分の道を見つけることができたんだね。 Oh man. エステルさん、 Well, hey, silly Amos. Thanks for lurking, dude. It's で good も to have you here. まだまだ未 Hope you 熟で feel す better し、 soon, buddy. 自分に何ができるのかもわかりません。困った時には力をお借りしてもいいですか？そんなの当たり前じゃない。第一、 In the 未熟な meantime, のは lurk 私た away, ちも dude. 同じなんだし。 It's good to have you here. 君が今まで僕たちを助けてくれたのと同じように、必要な時はいつでも力になるよ。エステルさん、ヨシアさん、本当にありがとう。自分の愚かさが今更ながらに答えるな。未来を担う若者たちの可能性に気づくこともなく、あんなことをしでかしたのだから。リシャールさん、何を言っているのです。あなただって未来を担う若者のうちに入るでしょうに。陛下。ご冗談を。申し上げます。 A report. That can't be. どうした？市外で何かあったのか？いえ、そちらの方は何とか収拾がつきました。両兵たちもことごとく王都から撤退した模様です。ならばどうした？先ほどハーケンモンと連絡が取れたのですが、国境近くに帝国軍の軍勢が集結し始めているのだそうです。やはり来たか。軍勢というのはどの程度の規模なのですか？現時点で集結しているのは一個師団程度のようですが、どうやらその中に戦車部隊が存在するらしく。 They have tanks. なんだと？ちょっと待て。動力停止現象の中でどうして戦車が動かせる？まさか結社と同じ技術を使っているの？いえ、どうやら動力機構を搭載していないタイプのようです。観察した限りでは蒸気機関で動いているとか。蒸気機関？来年機関よりも原始的な蒸気の力を使う発動機だけど、オーブメントの普及とともにすぐに廃れちゃった発明なの。そんなもので動く戦車などどの国も保有しているはずがない。動力戦車と比較するとあまりに経済効率が悪いからな。ならば答えは一つ。秘密裏に帝国内で製造されていたわけですな。それってこの事態を見越していたということか。では結社の連中が言っていた次なる試練というのは？ええ、おそらくこのことだと思います。そして彼らは今度の事件で王都を人質に取ってしまった。その気になればいつでも王都を狙える。そういう意図もあったわけか。加えてもう一つ、おそらく父はあなたの存在を隠し札として考えていたはずです。緊急事態が発生した時に自分の代わりに派遣できるとっておきのジョーカーとして。ですが
そのカードはすでに切られてしまいました。見食らう蛇、そこまで狙っていたのか。おばあ様、どうか私を派遣門に行かせてください。クローゼン、ここで動かなかったら、 Hey, Shaku. 私たち Welcome to the を stream, 逃がす dude. ために負傷したおじさまたちに申し訳が立ちません。必ずやおばあ様の代理として帝国軍との交 Is 渉を it 成し遂 Shaku げ or て is み it ます。 Shaka? わかりました。 Shaka? 不 I 戦 don't 条 know. 約は締結されたとはいえ、 Welcome to the stream, 王 man. 国と帝国の間の天秤は未だ不安定と言えるでしょう。今回の事件はさらに大きな揺り戻しにつながりかねません。その天秤のバランス取り、 Like the thinking よろ noise. しく頼みましたよ。 Gotcha. はい。 Estelle's group briefly shared a look. だったら私たちも一緒に付き合ってもいいですか？応対所殿下をハーケン門まで無事送り届けさせていただきます。それと万が一戦争が起こりそうになったらできるだけの協力はしてやるぜ。無論ギルドの規約により戦争には協力できませんが、中立的な立場からの仲裁ならいくらでもさせてもらいましょう。皆さん願ってもないことです。どうかよろしくお願いします。どうかお任せください。エステル君、ヨシア君、結社の動きに関しては我々に任せておいてくれたまえ。たとえあの巨大人形が王都に現れても対処できるよう万全の対。二人ともよろしくお願いします。 And so, Estelle's group took the road toward Haken Gate while escorting Chloe. Passing through Garoon Gate, they moved through Rolent as quickly as possible, and soon arrived at Haken Gate. Luckily, they'll have a really hard time fitting all those tanks through the door, because it's a really small gate. 説明してもらおうか。ゼクス・バンダール中将、なぜこのような場所に帝国軍の師団がやってくる。締結されたばかりの不戦条約、よもや忘れたとは言わさんぞ。モルガン将軍、説明していただきたいのはむしろこちらの方です。何？先日より帝国南部の町で動力機が働かなくなるという異常現象が続いている状態です。そしてそれは謎の巨大構造物が被国の古城に現れてからという確かな報告が届けられています。これは一体どういうことですかな？どういうことも何も、今お主が言った通りだ。我々も突然現れた最悪に混乱しきっている状態にある。どうやらそのようですな。そしてその最悪が帝国領土を侵しているのも事実ならば、我々がここにいる理由も理解していただけると思うのですが。お主らが我らの弱みにつけ込むつもりか？そのつもりはないと一応言っておきましょう。異常現象に乗じて怪しげな犯罪組織が王国内で跋扈しているとも聞いています。不戦条約を結んだ同盟国としてなんとか力になれないか。帝国政府としてはそのような意向のようです。たわごと。ならばその戦車は何だ？蒸気によって動く戦車などわしは今まで聞いたことがない。
どうしてそんな代物をこの状況で都合よく連れてきた？それは軍事機密と申し上げておく。だがこの戦車があればこそ市民たちの不安も和らげられるし、帰国の窮状を救うことも叶いましょう。どうかご理解いただけませんか？お気遣いとても嬉しく思います。ん？Cool, we can just leave those tanks here and we'll take them from here. どうしてここに？モルガン将軍、ご苦労様です。どうかこの場の交渉は私に任せていただけませんか？ですが、それにどうしてお主らまでいるのだ？一応クローゼの護衛なの。それといざという時には仲裁をさせてもらうつもりです。未熟な私に交渉役は務まらないかもしれませんが、ですが王太女としての務めを果たすべき時だと思うのです。どうかお願いします。わかりました。ですが、いつ牙を剥くかわからぬ軍勢の前です。いざという時はすぐに門に逃れる準備をしてください。わかりました。どうやら交渉相手が変わったようですな。見ればやんごとなき身分のお方とお見受けいたすが。お初にお目にかかります。私の名はクローディア・フォン・アウスレーツェ。リベール女王アリシアの孫娘にして先日次期女王に指名されたものです。これは失礼いたした。自分の名はゼツ・バンダール。エレボニア帝国軍第三師団を任されているものです。あなたがご有名は耳にしております。あのおじさん有名なの？赤眼のゼクス。帝国でも5本の指に入る名称だ。しかし以前殿下のお姿を写真で拝見したことがあるのですが、お串をお切りになられたのですが。恥ずかしながら立体女の儀を済ませたばかりのに、身に余る重責に立ち向かうための小娘の決意の表れとお考えください。いや、しかしそのお姿もとてもよく似合ってらっしゃる。改めて王太女殿下におかれましては誠におめでとうございます。ありがとうございます、中将。して王太女殿下がどうしてこのような場所に？Right, モル Bladed ガン Wind. 将軍と同じように我々に抗議するおつもりですか？いえ、そのつもりはありません。帝国南部の方々もさぞかし不安な思いをなされていることでしょう。夜の闇、寒さ、情報の途絶、どれも不安をかきたてるのに十分すぎる出来事でしょうから。ですが考えていただきたいのです。このまま帰国の軍隊が我が国に入ってきた場合の問題を、ただでさえ帰国以上に全土が混乱しきっている状況です。そこに他意はないとはいえ、動揺する市民は少なくないはず。帰国の善意が誤解されてしまうのは私あまりにも忍びないのです。ですが、目下私たちはこの異常現象を解決する方法を最優先で模索しております。また九段の犯罪組織についても自力で対処できている状況です。不戦条約によって培われた友情に無用な規律を入れないためにも、どうか私たちにしばしの時間をいただけないでしょうか。
残念だがそれはそちらの事情でしかない。 Who's that? Yep. I thought it might be him. Highness? ここは私が引き受けよう。下がっていたまえ、中将。Mm-hmm. まさか。 What is Olivier doing here? Calling him Highness. お初にお目にかかるクローディア姫殿下。エレボニア皇帝ユーゲントが一子、オリバルト・ライゼ・アルノールという。皇帝の一子って王子様ってこと？知らねえ。知ってたの？ Putting on a ponytail, think I won't recognize him? てっきり帝国から派遣された諜報員だと思ってたわよ。オリバルト王子、名前だけは存じていましたが。王子とは言ってもしがなき諸子でしかないのでね。公式の場に出ることも少ないから顔を知らなくても不思議はない。しかしそうは言っても少しばかりショックではあるな。縁がなかったとはいえかつての縁談相手の顔くらいご存知かと思ったのだがね。そうか。大佐が進めていた話か。そうでしたか。 That's what. Oh, Richard had that in mind. That was part of the. 本当に申し訳ありません。Oh. 女王陛下の預かり知らぬところで進められていた話だとは聞いている。そのことは別に気にしていないが、だが今回の事態は見過ごせないな。クローディア姫、今帝国本土でどのような噂がささやかれているかご存知かな？いえ、過分にして。ならば教えてあげよう。彼方に見えるあの巨大構造物、あれが王国軍の新兵器という噂だ。リベール軍が動力を止めてしまう画期的な新兵器を実用化したそうだ。彼らはそれを使って10年前の復讐を企てているらしい。こんな噂がまことしやかに流れているのだよ。そんな誤解です。私たちはそんな。ならば誤解であることを証明できるかね？できないのであればこちらもそれなりの対応をさせてもらうしかないわけだ。それどころか噂の通りならば不戦条約を隠れ蓑にした重大な背信とすら言えるだろう。正当防衛もやむを得ないと思わないかね？いい加減にしなさいよ。エステル、お姉ちゃん、さっきから聞いてれば勝手なことをペラペラと。オリビエだってこっちの事情は大体分かってるんでしょ？どうしてそんな意地悪なことばかり言うわけ？エステルさん。おや、なんだね君は。私のことを知っているようだが、どこかのパーティーであったかな？いや、貴族にしてはいささか品位に欠けるな。どこからどう見ても庶民の娘でしかなさそうだ。で、何者なのだね？上等じゃない。あくまで白を切るわけね。そっちがそのつもりなら私だって考えがあるわよ。ほう。私の名前はエステル・ブライト。リベール遊撃士協会に所属する B 級遊撃士よ。あくまで中立の立場からこの問題に介入させてもらうわ。エステルさん。なるほど、遊撃士だったのか。B 級ということはかなりのベテランのはずだが。信用できないとでも？いやいや、これは失敬。それで
中立の立場からというが、この状況で何をするつもりかね。あの浮遊都市がリベールの兵器じゃないことをここではっきりと宣言するわ。支える小手の紋章にかけて。ほう、大きく出たものだ。確かに遊撃士協会の発言には無視できぬ影響力があるが、果たしてその宣言にどれだけの根拠があるのかね。根拠も何も私たちがこの目で見てきたことだもの。浮遊都市を出現させたのは今もリベールで暗躍しているミクランヘビという結社よ。私たちは王国軍と協力して彼らの陰謀を止めるため戦ってきた。なんだったら詳細な報告書を帝国政府に提出したっていいわ。そのように言われては少々考えざるを得ないが、 Malfeasance, どうやら肝心なことが抜け落ちているのではないかな。仮にその結社とやらが犯人であったとして、この異常現象を止める方法が果たして君たちにあるのかね。それはないのであれば我々としても手をこまねいているつもりはない。幸い蒸気戦車に搭載しているのは火薬式の大砲でね。あの浮遊都市を落とすにはもってこいだとは思わないかね。冗談でしょ。大砲なんかであの巨大な都市を落とせるはずないじゃない。やってみなくてはわかるまい。いずれにせよ一つ確実に言えることがある。君たちには我々の善意と正義を退けるだけの根拠も実力もないということだ。ならば証明すればよろしいのですね。ほう。この状況にあってあの浮遊都市を何とかする可能性を提示できれば私たちにしばしの猶予をいただけるのですね。そうだな。一時的ではあるがそうせざるを得ないだろう。落ち着け中将。不戦条約を結んだ相手に当然の礼儀というものだろう。それに証明できればだ。はっ。それでは君たちが可能性を提示できたら一時的に撤退することを約束しよう。黄金の軍馬の紋章と皇族たる私の名にかけてね。その言葉しかと聞きましたぞ。今の声はひょっとして。ああ、間違いない。おいおい、マジかよ。父 The さん。 inventor guy? No. They got the air sail going again, huh?「これが現時点で我々が提示できる可能性です。どうぞじっくりとご覧あれ。」父さん。カシウス・ブライト。ゼクス少将、久しぶりですな。おっと、今では中将でしたか。そんなことはどうでもいい。どうしてこんなところに。それよりもその船は何なのだ。どうしてこの状況で空を飛ぶことができる。それ Oh, は that's right. The air 国 sail 家機密と is 申 the し上げて national おきましょう。 secret, yeah. 貴国がどうして蒸気戦車を保有しているのかと同じようにね。これが噂のアルセイユか。そして貴公がかの有名なカシウス・ブライト准将なのか。お初にお目にかかります殿下。何やらどこかでお会いしたことがあるような気もいたしますが。奇遇だな准将。
私もちょうど同じことを感じていたところでね。それはまったくSynchronized laughing. クローディア姫、エステル君、私も誇り高きエレボニア皇族だ。先ほどの約束は守らせてもらおう。すぐにでもこの付近から帝国軍の全部隊を撤退させる。オリビエ、感謝いたします。しかしそうだな、可能性を示されただけでは我が帝国市民も納得すまい。ここは一つ私自身がアルセイユに乗せてもらって視察するというのはどうだろう。王子王子自らの視察とあらば帝国政府も納得しましょう。いかがです？ Welcome back, Shadows. クローディア殿下。もちろん願ってもないことです。リベールとエレボニアの友情もさらに固く結ばれることでしょう。歓迎いたします、オリバルト王子殿下。王子、一体どういうおつもりか。久々に顔をお見せになったかと思えば このような猿芝居をやっぱりバレちゃった。当たり前です。よもや王子がリベールでこのようなことを企んでいたとは。ミラ、お前がついていながら何事だ。お言葉ですが叔父上、この男が俺の言うことなど素直に聞くとお思いですか？それに俺も少々納得ができないこともある。ハーメルの悲劇、今度の一件で初めて知りましたよ。やはりご存知でしたか。先生があの事件を知らないはずがないだろ。当時からすでに軍の重鎮だったのだからね。いやいや先生、あなたを責めるつもりはないよ。一部の主戦派が企てただけで先生たちは一切関与していなかったという話だからね。あまりにひどいスキャンダルゆえ徹底的に行われた情報規制、賛成はしかねるが納得はできる。臭いものには蓋を、女神には祈りを、国民には国家の正義をというわけだ。だが同じような欺瞞を繰り返すことは許さない。先生、あなたも本当は気づいているはずだ。唐突すぎる蒸気戦車の導入、そして不自然極まるタイミングでの出動命令、全ては鉄血宰相ギリアス・オズボーンの描いた絵であることを今回のことで確信したよ。彼は間違いなく見喰らう蛇と通じている。そのことが帝国にとってどのような影響をもたらすかは何とも言えないが、いずれにせよ一国の宰相にふさわしい振る舞いではあるまい。王子、まさかあなたは。そのまさかだ。10年前に頭角を現して帝国政府の中心人物となった軍部出身の政治家、帝国全土に鉄道網を敷き、いくつもの自治州を武力併合した冷血にして大胆不敵な改革者、帝国に救うあの怪物を僕は退治することに決めた。今度の一件はその宣戦布告というわけだ。なんということを。王子、それがどれほど困難を伴うことであるのか理解しておいでなのか。 Declaring war against his own nation's military-industrial 政 complex. 府はもちろん軍の7割が彼の傘下にあると言っていい。先生みたいな中立派を除けば反対勢力は衰え始めた諸侯のみ。 That's さらに pretty 立ちが悪い ballsy. ことに父上の信頼も厚いときている。まさに怪物というべき人物さ。
ならばなぜ？決まっている。彼のやり方が美しくないからさ。リベールを旅していて僕はその確信を強くした。人は、国はその気になればいくらでも誇り高くあれる。そして僕の祖国と同胞にも同じように誇り高くあってほしい。できれば先生にもその理想に協力してほしいんだ。王子、大きくなられましたな。男子3日会わざれば刮目してみようとも言うからね。ましてや先生に武術と兵法を教わっていた時から7年も過ぎた。少しは成長したということさ。そうですな。撤退に関しては了解しました。ただし我が第三師団はあくまで先駆けでしかありませぬ。すでに帝都では最小閣下によって10個師団が集結しつつあります。今日を入れて3日、それ以上の猶予はありますまい。あ、心得た。ミュラー、お前も王子について行け。危なくなったら首根っこを掴んででも連れて帰るのだぞ。ええ、元よりそのつもりです。全軍撤退。これより第三師団はパルムシ郊外まで移動する。イエスサー。やれやれ、これで少しばかり時間は稼げたか。それにしても本当僕って信用ない Oh んだ god, ね。 if you had to be within actual 3 days. 当たり前だ、アホ。正直ここまで大げさにやらかすとは思わなかったぞ。 3 days or it deletes ど your うせ save やるなら file. 派手な方がいいしね。それに君だって律儀に準備を進めてくれただろ。いわば甘い蜜を吸い合った相思相愛の共犯者というわけだ。おぞましいことを言うな。オリビいやーエステル君、ご苦労様だったね。ご苦労様じゃないわよ。一体何がどうなってるわけ？どうしてもこうしてもまあ見た通りのまんまさ。帝国内で怪しげな陰謀が進行していたものだからね。ちょっと一芝居を打って出花をくじいてやったわけだ。一芝居ってあんたね。敵を欺くためにはまず味方からというからね。君たちとの本気の交渉を経てあのタイミングでアルセイユが来る。これが今回僕とカシウスさんが考え出したシナリオだったのさ。やっぱりそうだと思いま I した thought よ。 that seemed too serendipitous. ま、そういうことだ。父さそう怖い顔をするな。動力通信で聞いていたが、なかなかの交渉ぶりだったぞ。おかげでアルセイユの登場が効果的に演出できたからな。動力通信で聞いてたって。まさかあのアーティファクトで。おっとシェラ君、それは言わないでくれたまえ。彼に聞かれると少しばかり面倒だからね。何を白々しい。今さら隠したって遅いですわ。ケビンさん？おじいちゃん。ユリアさんも。殿下、オートでの襲撃は聞きました。本当にご無事でよかった。ごめんなさい、心配をかけてしまいましたね。いやあ、アルセイユの改造がもっと早く終われば王都の危機にも駆けつけられたんじゃが、
I gotta say, some of these cutscenes are excellent. But sometimes it feels like I'm playing a visual novel. Sometimes they overstay their welcome a little too long. Get used to it. Fair enough. 今までアルセイユに閉じこもってようやく完成にこぎつけたんじゃ。そうだったんですか。要するに何もかもが父さんの差し金だったわけね。人聞きの悪いことを言うな。俺はただみんなが動きやすいようにお膳立てをしただけに過ぎんさ。お前たちも自分自身の意思で今まで行動してきたんだろ。それはそうだけど。 The first two are the worst about it. That's good to know. ケビンさんがどうしてここにいるわけ？なあ、ぶっちゃけ大聖堂に騎士団本部からの連絡が届いてな。輝く輪がどういうものでどうすれば最悪を抑えられるか大体のところが分かってきたんや。それをカシウスさんに話したらこんなところまで付き合わされてな。輝く輪の正体ですか？ああ、輝く輪っちゅうのはあの浮遊都市そのものやない。都市全体に動力を行き届かせてコントロールする古代物らしい。そしてその端末があのゴスペルだったわけや。Distribution thingies for it. Kevin's got away with words. これは推測やけど、輪は外界に存在する異物を排除する働きを備えてるらしい。この場合異物っちゅうんは現代に作られた新たな動力機、すなわちオーブメントってことや。影響範囲内にある異物をことごとく無力化する、いわば防衛機構といったところか。その可能性は高いじゃろ。そしてそれが本当なら一筋の光明が見えてくる。あの巨大さゆえ都市そのものをどうにかするのは困難じゃが、都市のどこかにあるという輪の本体さえ発見できれば対策の立てようもあるはずじゃ。なるほど、そういうことですか。確かに巧妙かも。いい感じで最終目的が定まってきたようじゃないか。それでは早速アルセイユであの浮遊都市を目指すわけだね。それを決めるのはアルセイユを所有するリベール王家になりますな。姫殿下、どうかご決断を。わかりました。これよりアルセイユはバレリア湖上に現れた古代の浮遊都市へと向かいます。 Oh, Dead Alive is great, dude. 了解しました。 Dead Alive is so good. どうか窮地にあるリベールに皆さんの力をお貸しください。 It's one of my favorite gory films after the Evil Dead 最 series. 後の依頼になると思います。そうね。 Somehow I don't own a copy yet. I need to get myself. ここは一つ代表者に答えてもらうとしようか。代表者？あのな、エステル、お前のことに決まってるだろ。何を面食らってるんだか。確かにそれぞれ個人的 Yeah, な it holds a record for the most fake blood used in any given movie, or at least it did for a long while. あんたの旅に付き合わされたようなものよ。その意味ではエステル、お前さんは間違いなく俺たちのリーダーってわけさ。やれやれ、まだ荷が重いんじゃないか。そんなことはないよ。どんな時もエステルは前向きに決して希望を諦めずにいてくれた。その輝きはどんな時でも僕たちを導いてくれた。だから And keep in mind, the elevator scene in Kubrick's The Shining exists. ちょっとよしは。
分かったわよ。クローゼの依頼謹んで受けさせてもらうわ。必ずやあの浮遊都市にある輝く輪を見つけ出してこの事態を解決してみせるからよろしくお願いしますね。やれやれ、なんとか話がまとまったか。これで俺もようやく司令部に戻ることができる。父さんやっぱりついてきてくれないんだ。ああ、悪いな。一時的に撤退したとはいえ帝国軍の脅威は無視できん。パーケモンだけではなく海からの侵攻の可能性もあり得る。もちろんオートで起こった結社の襲撃も予想できるだろう。この状況でset up some contingency plans there. するわけにはいかんのだ。分かってる。私は私で頑張ってくる。よしあとそれからみんなと一緒にね。だから父さんも倒れない程度に頑張ってね。ああ、任せておけ。よしはお前にはこれを渡しておこう。Cassius handed a letter to Joshua. これはま、ちょっとした親心さ。男と男の話だからエステルには刺激が強すぎるかな。何よそれ。分かった後で読ませてもらうよ。ああ、そうするといい。まったくもう男っていうのはこれだから。まあそうすねるな。全てのケリがついたら俺も休暇を取るつもりだ。その時は久しぶりに家でのんびりと過ごすとしよう。その時はエステル、またあのオムライスを作ってくれ。任せといて。Exactly, Ryoshi. カシオス、そんなに心配ならば言ってもよかったのだぞ。いや、いいんです。例のワイスマンという男、思っていた以上に危険極まりない。私が同行していた場合、おそらく手段を選ばないでしょう。確実に抹殺してくるから。お前も随分買われたものだな。まったくえらい迷惑ですよ。ですが逆にそこにつけ入る隙が出てくるでしょう。虚実入り混じった読み合いか。鉄血宰相の方はどうだ。あちらもあちらで厄介な個人ですが、まあこちらがこれ以上隙を見せなければ大丈夫でしょう。そうか、全てはアルセイユの一行にかかっているというわけだな。ええ、レナ、それに空の女神よ、あの子たちの足元をどうか照らし出してくれ。この大いなる空の下、自らの道を見つけられるように。Chapter 8, Land of Chaos, End. Goodness. Well, let's keep going. It's nearly the final chapter. I thought 8 was the final chapter. I'm kind of surprised. Nope. 格納完了。そのまま最大戦速まで加速しつつ、古城の浮遊都市に向かえ。Yes, Mom. 敵の迎撃があった場合、It kind of sounded like you said yes, Mom. そうですね。困難ならば強行突破を行いますが、都市への着陸を最優先とします。
了解した。ちなみに自分に敬語は無用だ。階級はともかく、こうして砲術師として手伝っている以上、機関の指揮下にあるのだからだ。了解した。へえ、ミュラーさんって砲術師なんかもできるんだ。帝国軍で最も動力化された機甲師団で鍛えられたからね。顔に似合わずその手の業務は一通りこなせるわけさ。顔に似合わずは余計だ。なるほど、そういうことか。ところでオリビエってば Wait, when did Niall and Dorothy get on board? 帝国王子として視察するんじゃないんですか？そんなのただの建前さ。これが終わったら僕の自由で優雅な時間は終わりを告げてしまうからね。せめてそれまでは気楽な格好でいさせてもらうよ。最後のモラトリアムというわけか。ああ、エレボニアの国民が知ったらどう思うことやら。僕としては知られても一向に構わないのだがね。どうだい記者君たち、リベール通信ですっぱ抜いては。おっと、いいんですかい？だったらバンバン写真撮っちゃいますけど。頼むからそいつのザレ言をいちいち真に受けないでくれ。それはともかく、Olivier. どうしてナイアルたちがいつの間に船に乗ってるわけ？竜事件の時のようにおばあ様が手配したんですか？ええ、お察しの通りです。陛下がカシウス准将に口添えをしてくれましてね。従軍記者扱いで上官させてもらったんですよ。ハーケン門での姫様たちのかっこいい姿も撮っちゃいました。現像楽しみにしててくださいね。ありがとうございます。やれやれ、どうにも緊張感がねえな。そういえばおじいちゃん、ゼル力場発生機の調子はどう？うん、今のところ順調じゃ。何も起きなければ浮遊都市に着陸するまでは持ってくれるじゃろう。ちょっと待った。ってことは何か起こったらヤバいとか？Well, Kevin should be 問答無 familiar 用で with 墜 those. 落じゃろうな。さらっと言わないでよ。Hey, Nixu, how you doing? レーダーに反応あり。 Welcome to the stream, ステル buddy. ス化された艦影が5つ急速接近してきています。来たか。グロリアスに搭載された高速艇みたいですね。うん、敵のステルスもなんとか見破れたようじゃのう。手法展開用意。最大戦速のまま強行突破する。立ちふさがる艦のみ撃破せよ。Yes, mother. Okay, it sounds familiar now. The version with vocals, I know it started with some violins I wasn't very familiar with. They sounded really good. You could say they were ultra violins. I still might say that. See, that's the thing about puns. When people say, oh, that was a terrible pun, that actually means it was a great pun. And when people say it's a great pun, then you know that it's actually also a great pun. That's how it works. 2番、5番を撃墜。3番、4番も完全に
引き離しました。やった。ああ、見事だ。いやはや、これが最先端の空中戦か。この手法は素晴らしいな。かなりの威力のはずだが。Kind of like the difference between saying like there was a great crash or there was a terrible crash. Either way, you know that there was a car crash and it was intense. ま、それは次の課題じゃの。レーダーに反応あり。8時の方向から全長250アージの超ド級艦が接近中。それって例の箱舟ってやつか。ヨシュア君、グロリアスの基本性能と武装はわかるか？機動性、最大戦速ともにアルセイユには及びません。ですが強力な手法に加え無数の自動砲塔に守られています。攻撃、防御ともに完璧でしょう。そうか。4時方向へ全速離脱。敵戦艦の追撃をかわしながら浮遊都市の上空を目指せ。はい、マン。 Again, it sounded like he called her mom. I'm mom. Oh, we got some anime. Dude, that animation is glorious. Good thing there's lots of cloud cover. 離脱しました。怖かった。さすがに緊張したわね。もうドキドキだわ。でもこれで敵の妨害は全部かわせたんじゃないかな。いや、油断しない方がいい。ああ、常識は通用しねえ相手だ。 Good thing the zero field generator held up 最後の最後ま under で that 気を抜かない intense 方がいい stress だろう。 test. 前方に雲の切れ目。浮遊都市の上空へ出ます。 I suspect once we get into their actual airspace, we'll probably no longer need a zero field generator. Oh, dude. What? It, like, fell into the... Oh, man, I would have hurled. Yeah, that's intense. Kind of reminds me a bit of Laputa. これが古代ゼムリア Yeah, 文明の成果 Castle in で the すか。 Sky. 想像以上の代物やな。向こうの方に巨大な柱のようなものが見えるな。
おそらくこの都市にとって重要な施 It's 設の一つ definitely a で bit あ more るはず showy や than the end area 着陸するな of らま Trails ず in the はあ Sky の近 first くがい chapter. いかもしれ It's ん basically a 了解しまし castle た。 basement. エコ、周囲の状況はどうだ？はい。50セルジュ以内に敵艦の反応はありません。グロリアスも完全に引き離せたと思われます。よし。ルクス、速度を落としながら前方の柱付近に着陸するぞ。アイマン。I cannot unhear him calling her mom. どうしたの、ドロシー？ Actually, it sounds more like British, calling her mum. ああ、うん、それは大丈夫ですけど、なんか向こうの方から変なものが近づいてくるなーって。何？なんだあれは。Dude, that's a mecha. さあ見せてもらおうか。希望の翼が折られた時お前たちに何が示せるのかを。I definitely would have hurled again. Finale. Trails in the Sky. Title drop. It's just the final chapter. It's Trails in the Sky. L 起きて大丈夫か？ S ちゃん。よかった。目覚めたか？大丈夫？どこか怪我していない？うん。ちょっと肘をすりむいたくらいだけど、みんなは？なんとか無事だぜ。Time to use some AoE healing. 大丈夫 You got this, Chloe. です。やれやれ、スリル満点だったね。はあ、さすがにダメかと思ったわ。九死に一生を得たといったところか。そんなにたくさん食べられないですよ。はあ、ったく。こら、ドロシー。もう朝だぞ。はい、ナイエル先輩。そちらの方はどうだ？問題ない。なんとか無事じゃ。Oh, 問 wow. 題ありません。こちらも Professor Russell would have not survived that. 死ぬかと思いました。まさに奇跡だな。それともただ手を抜かれただけなのか。This world makes some very stout old dudes. さっき Doesn't it? アルセイユを攻撃した黒いやつに乗ってたのって。あ、間違いなくレーベだと思う。やろうか。
となると確かに手を抜かれたのかもしれんな。やっこさんがその気だったら完全に撃墜されていただろなんか複雑ね。そういえば私たちどこに落ちたんでしょう。浮遊都市の終焉部のようですが、まずは外に出て状況を確認した方が良さそうですね。Ugh. ここ That って could have been much worse. これはもう取って取りまくるしか。 Hey, Yoshi Knuckles, good to see you, man. Welcome back. 観光クォーツを使い切るなよ。しかしここはえらく浮世離れした場所やね。都市っちゅうよりは庭園といった方が良さそうや。そうですね。大都市における公園のような場所なのかもしれません。確かにそんな雰囲気だけど、それにしては同じような場所が遠くまで続いてるんですけど。やれやれ、とてつもないスケールだね。ジーク、 Zig helped steer the ship to make sure it landed properly. よかった。はぐれたのかと思ったわ。大丈夫、私たちも平気よ。そう、わかったわ。どうやら私たちは Alright, Bladed Wind, have a good night, に man. 不時着したようです。そしてグロリアス We'll は probably be wrapping up this stream before too long, so when we resume the stream on Wednesday, you won't have missed much. アルセイユの損傷は Thanks そ for こ hanging out, まで man. 深刻なものではない。動力機関はほとんど無傷じゃし、反重力発生機関の損傷も軽微じゃ。じゃがスタビライザーをはじめ細かい動力系統に不具合が生じておる。このままではまともに浮き上がることもできんじゃろう。It would be a lot to explain what's been going on up to this point, Yoshi. We're about 90 hours into this game so far. アルセイユはそれでいいとして、 It's a massive 問題は title. この都市のどこかに存在する But you ever seen Laputa or Castle in the Sky? The どうやら Miyazaki 結社の方 film? は着々と準備を進めているようだ。 The bad guys are there, and we're basically trying to 彼 fight らの them. 手に輝く輪が渡ったらどのよう And な that's こと where に we なっ are. てしまう We're か。 on top of Laputa. まあどう考えてもろくなことにはならないでしょうね。今までのことから判断する限り。 Yeah, I think I'm about at the 90-hour mark. 違いね。これすぐにでも動いた方が良さそうだな。だが闇雲に動いたらかえって混乱を招く恐れがある。ここはやはり探索班を組むべきだろうな。確かに。まずは移動ルートを Sold half 確保 your しな game いと collection. 輝 Dang. く輪も探しよう Just がないし weeding ね。 out the stuff you don't need anymore. Every once in a while I do that and get rid of all the non-RPGs I've ended up with over なんでもない time. よ。とりあえず探索班にはバックアップも必要だと思います。アルセイユに戻ってきたらすぐに交代できるようにするのが望ましいかもしれません。そうだな。私も探索に加わりたいところだが、今はアルセイユの修理が急務だ。当面の役割分担を話し合う必要があるな。Really, Yoshi? Well, are you in my Discord, Yoshi? Because I might be interested in some parts consoles, depending on what you might have. Alright, time to form the party. Alright, so this is going to be difficult to do because there's far more than 5 people here. And I can't just put it up to a vote because there's only 5 options.
Yeah, we only have 5 options in Twitch polls, unless I did something outside of Twitch. You say train them all? Oh, it's gonna be one of those things, okay. Go with my favorites. Well, oh yeah, we'll want to train up Olivier. Oh man. I mean, Charizard is the lowest, and so is Kevin. Pretty low. Okay. Extra dialogue and such, depending on who I'm fighting. So, Chloe is still one of the strongest, and she's a great healer, but in lieu of her coming along, I'll bring Kevin. No problem. To level him up. Some characters change scenes dramatically. Okay. So I'm thinking... Oh man. Is Kevin gonna have any unique dialogues? Might need Chloe for story reasons, yeah. That's kind of what I was thinking. There's also a part with tons of shining palms where you can bring all the characters up to 90 very quick. Oh, okay, good. Great. Okay, well... それでは I'll stick with these two for now. 4名のメンバーに探索をお願いする。何が起こるかわからないから、くれぐれも無理はしないでくれ。大丈夫、心配しないで。まずは移動ルートの確保を優先的に行います。よろしくお願いする。残りの者は待機メンバーとして船体の修理を手伝ってもらいたい。おっとそうじゃ。ちなみに朗報が一つあってな。どうやら浮遊都市の上では動力停止現象は起こらんらしい。アルセイユから離れていても戦術オーグメントが使えるはずじゃ。Okay. 本当？どうしてわかるの？実は例のゼロ力場発生機が不時着の衝撃で壊れたんじゃが、それにもかかわらず艦内の装置を問題なく動かすことができたんじゃ。どうやらケビン神父の推測がおよそ当たっていたようじゃな。我は外界に存在する異物を排除しようとする機能を備えている。つまり都市の中にいる限りオーブメントも異物としては認識されんっちゅうわけですな。そういうことじゃ。よかった。さすがに探索している時にアーツなしじゃきつそうだし。それでは艦内にある工房施設も使えそうですか？そちらも問題ない。さらなるオーブメントの改造も可能じゃから立ち寄るがいい。了解。わかりました。Oh, yeah. Yeah, he'd have unique dialogue with Weissman, I bet. Since he was a man of the cloth prior, I'm sure. さてと、早速艦の外に出て探索活動を始めちゃおうか。そうですね。ごめん、エステル。いろいろと装備を切らしてて補充しなくちゃいけないんだ。少し待っててくれるかな？あ、そうなんだ。なんだったら私も付き合おうか？いや、
Well, Yoshi, if you're looking for something similar, you could look into retro computing. You know, fix up some Voodoo Banshee graphics cards and stuff. They're small enough and they command a decent price. Okay. もう決めたことですから、ケビン神父。どうかよろしくお願いします。たく、しゃあないな。よし、時間もないことやし、とっとと医務室を借りるか。お待たせ。ちょっと遅くなったかな。それはいいけど、ヨシュアってばなんだか疲れた顔してない？こまごまとした補充に結構手間を取られてね。大丈夫、探索活動には支障ないよ。それならいいけど。よー That's all about. し、それじゃあ出発しますか。Cures lowered statuses? Oh, as in like debuffs. Okay. .改めて眺めてみると、こりゃとんでもねえ代物だな。7の司法の伝習を今更ながら思い出しちまうよ。女神から授けられし宝物か。ただのヨタ話。とってもいい空気も澄んでて美味しいし、ここに住んでみたいかも。あー、でも工房がないと観光交通が買えないよね。それはちょっと困っちゃうな。照明の復旧と通路の確保を優先して作業する。兵力を動員するからにはまずその輸送路の整備が必要。本格的な工事が始まる前に可能な限りというわけで、悪いが落ち館内に置いておかれると正直言って始末に困るのでな。とかなんとか言って本当はユリア大尉と二人きりになりたいだけなんだろう。僕というものがありながら女性にうつつを抜かすとは。ひー、白い人、やっぱり体が目当てだったのね。言いたいことは分かってもらえたかね。うん、了解よ。責任を持って管理します。All right, well, let's get Olivier out of everybody's hair.
Yeah, we get up this crazy. Oh, we gotta just go to the lower level, I guess. We get our orbments sorted out here. Should probably adjust our slots as well. Oh, that's kind of unfortunate that it covers everything up like that. Eh. How do we get out of here? Oops. Yeah, it's really weird that it's doing that. Excuse me. Oh. For some reason, it didn't let me go through it before.
all we need out here are some really nice, friendly robots who are caretakers of the place to guide us through. That's what we really need here, I think. All right, what's in here?なかなかの見応えだ。なんていうか、とても空の上にあるとは思えないんですけど。古代ゼムリア文明、単に技術が発達していただけの社会じゃなかったみたいだね。And we'll have to explore that technology on Wednesday when we resume our stream. But it is, unfortunately, that time tonight. Yep. Why you do this? I'm sorry, arguments. But hey, how many hours into this does it say? Yep, playtime, 92 hours, 50 minutes. Hey, Panfericus! Thank you so much for that resub, dude. It's going great. Unfortunately, right as you said that, I was about to wrap up this stream. Of course. So, oh man. But hey, thank you so much for dropping in, dude. So, let's go ahead and switch to our ending sequence here. And everybody, I'd like to thank you so much for hanging out with us tonight. It has been a pleasure to stream for you guys, and to hang out and just exploring the end of this game has been fantastic, really. So if you're new here, make sure you get followed if you liked what you saw tonight, because we'll be resuming this on Wednesday around 6 p.m. Central if you want to be notified of when this goes live. In the meantime, let's see who's currently out there streaming in the Twitchverse, who we might be able to go drop in on. Oh, well, as luck would have it, it looks like Baku-san JRPG is making his way through the very tail end of Trails in the Sky, the first chapter, on PlayStation Vita. And it's been a while since I've been able to raid Baku. I mean, if you don't count the birthday stream. So stick around, because he's another RPG streamer, super cool dude. And, hey, it's Legend of Heroes, right? So, set up the raid for Baku-san JRPG, like so. Alright, so, again, we'll be resuming this stream on Wednesday. We stream every Monday, Wednesday, and Friday at 6 p.m. Central Time, and I'll see you guys then. And, when we arrive, make sure to tell Baku how awesome Olivier is, because he's under the impression that Olivier isn't awesome, but we need to correct that misconception. So, that'll be our raid message. Olivier is best waifu. Here we go. Have a great night, everybody.